Nā, kia tahuri ake tātou ki ngā whakamārama o te wā mō te tohatohatanga o te rongoā Pfizer ki a tātou o Aotearoa nei. Ka tīmata te pūwerohia o tēnā o tēnā o tātou ki taua rongoā a te Rāhoroi nei ki te wāhi noho rāhui nei arā, ki te hōtēra Jet Park. Kātahi ka haere tonu te whāngaitanga o taua rongoā ki ngā kaimahi katoa kei ngā wāhi rāhui e mahi ana. I tēnei wā, e 30,000 wāhanga o te rongoā nei kei a tātou. Nō reira, e 60,000 pūwerotanga tērā. Ka kapi te katoa o ngā kaimahi i tērā nui o te rongoā nei. Nā, hei te weheruatanga o te tau nei ka tīmata ngā mātanga hauora ki te tukutuku i te rongoā nei ki a tātou katoa puta noa. E whā ngā whakaaetanga hoko kua oti nei i tō tātou kāwanatanga mō ēnei rongoā nei. Engari, me puta ēnei rongoā e whā nei i ngā whakamātautau o te wā, ā, me whakamana hoki e Medsafe i te tuatahi. Kua tutuki kē i te rongoā Pfizer ēnei āhuatanga e rua nei. Hei tā Te Manatū Hauora o Aotearoa, kua hokona e rātou te rahi tika o ēnei rongoā e whai wāhi ai ngā tāngata katoa o Aotearoa nei ki tētahi rongoā ārai i te mate karauna. Nō reira e te iwi me whakawhiti atu tātou ki te Minita i ngā take hauora ki a Peeni Hēnare kei tana kāinga i Tāmaki Makaurau e tatari mai ana ki te kōrero ki a tātou e te rangatira, e te hoa Peeni e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā tātou. E hoa, he aha ngā kōrero o te wā mō ngā take mate karauna hou e rua i mahuta ake i te ata nei? Āe, kia mārama ai tātou katoa, ko te hunga hou e tokotoru o rātou. Kotahi, ko mea, tokotahi o rātou, kei roto i te hōtēra, tokorua, ā, he hoa tata ki te mea kei te kura ki roto o Te Papatoetoe. Ā, nō reira, E mōhio ana au ko ngā, ngā mea kei roto i te hāpori he hoa tata ki te kēhi tuatahi o te kura. Nō reira, i tēnei wā tonu e aru haere ana mātou i wā rātou haerenga ki roto i ngā rangi kua pahure ake nei, ko reira ka mōhio mārika he aha nei nā te rahi o tēnei take. Me te mōhio iho e te Minita hei muri i te karere, ka kōrero te Pirimia Jacinda Ardern ki te motu e pā ana ki ngā taumata, taumata tuarua ki te motu, taumata tuatoru ki Tāmaki Makaurau nei. He aha ngā kōrero e wātea nei koe ki te whāki mai i tēnei wā nei i mua i tana kōrero ki te motu? Ā, ko te mea nui kua kōrero atu ahau ki ngā ratonga whānau ora, ki ngā ratonga hauora, me wā rātou mahi ki roto i ngā hāpori hei hāpai ake i ngā whānau ki roto i tēnei pōkaikaha. Ā, nō reira, ko aua kōrero katoa ka, ā, ka whākī atu ki roto i te, i te hui ā taihoa ake nei kia mōhio mārika te Pirimia, otirā waku hoa mahi i te āhuatanga o ngā whānau ki roto i tēnei pēhitanga o te wā. Ko reira mātou ka āta whiriwhiri ka aha nei mātou ki roto i ngā rangi e tū mai nei. E karanga ana te Rōpū Torangapū Māori kia haere ngā rongoā Pfizer tuatahi ki te iwi Māori, ko tātou hoki te hunga e noho whakaraerae ana ki te mate karauna. Ō whakaaro ki tērā karanga a rātou? E hoa, kia mōhio mārika tātou katoa ko te iwi Māori kei roto i ngā wāhanga e whā o tēnei mahi kei mua i a tātou. Anā, ko te wāhanga tuatahi, ko te hunga kei mea, kei Kei te mura o te ahi me kī, arā ko our frontline workers i tēnei wā tonu, ko rātou te wahanga tuatahi. Atu i tēnā te wahanga tuarua, tuatoru, tuawhā, ko reira katoa tātou te Māori. Engari i tēnei wā tonu e kōrero atu ana ahau ki ngā rangatira a ngā iwi, ā, ki ngā mea ratonga hauora Māori me pēhea nei tātou hei mea, hei, hei tutuki ai i tēnei mea, tēnei mahi kei mua i a tātou hei kaupare ake i te mate Karauna kia haumaru ai te noho a te iwi Māori. Nō reira, he nui tonu ngā mahi kei mua i a, i a tātou katoa engari me kaua tātou e pōhēhē ko tāua te Māori kua peia ki waho ki te taha rānei. Ā, nō reira ko ngā, te āhuatanga ā, o tāua te iwi Māori ki roto i ngā mahi kei mua i a mātou, e hoa, ka kī atu, Kei roto i ngā mahi katoa. Tēnā rawa atu koe. E hoa, nā te mea kei roto koe i te kupenga a te karere i tēnei wā nei, mōkori pea kia pātai au i tēnei pātai ki a koe, nā te mea e hāngai pū ana tēnei pātai ki ā tātou hōia kei roto i te whenua o Afghanistan i tēnei wā nei, hei ngā marama tata nei, ka mutu tā rātou noho ki roto o Afghanistan, i uaua rānei tērā whakatau kia mutu tā rātou noho ki reira? Āe, i te mea ka whakaaro ake ahau ki te, ā, ki ngā tāngata i mate, ā, ki roto i tēnei mahi i oti a rātou, ā, ka whakaaro ake ahau mō te tini tāngata kō atu i te 3,000 tāngata kua haere atu ki tāwāhi ki te whakatutuki i tēnei kaupapa, ā, engari kua tirohia e mātou e te kāwanatanga, ā, i reira mātou mō te 20 tau. Nō reira, kua āta whiriwhirihia e mātou he aha nei nā te taka, take ko reira tonu mātou, ā, he aha nei nā ngā hua ka puta mai ki te iwi o Afghanistan, ki a mātou anō hoki. Ā, ko reira mātou e āta whiriwhiri ai me hoki mai ngā hōia ki, ki Aotearoa nei. Engari, ko reira tonu wētahi mahi hei tautoko ake i te whenua o Afghanistan, ā, kia tiaki, kia hāpai ake i wētahi o ngā kaupapa e hiahia ana rātou te kōkiri, ā, ā, mō ngā tau e tū mai nei. Nō reira, āe, ka hoki mai ngā hōia, engari ko reira tonu tōku tuahine, a Nanaia Mahuta e tautoko ake ana i ngā, i ngā hiahia a te whenua rā. E hoa, ka tukuna koe i āianei, engari e mihi tonu ana te karere ki a koe i tō whakawātea mai i a koe ki te whakaputa mai i ēnei kōrero i tēnei wā. E te Minita, e te rangatira Peeni, tēnā rā koe. Tēnā koe.